Saib tus sab nraud no yog Nyiaj Vwm Vaj nyob zos Nas Khob tus na. Tus sab pem kuj nyob rau Nas Khob no ib yam nkaus na, tus daj na. Rau kiag li no, rau kiag ib kub na. Tus me nyuam dub dab no yog Xiab Kaub Nplas na. Rau kiag ib nyuag qhov me me lawm na. Rau kiag ib teg. Tsis ua li cas, tus no los twb ua kub zoo npaum no thiab ces tsis ua li cas na, sib xyaum xwb, lwm zaus mam li tso dua. Cov me nyuam nyuj mos na, tsuas yog tus twg ntxim li tias yuav tso laib phim no ces cab los na, nyias cab nyias zom zaws los na.